lamdam asida mahausadagi leireklaba Ahenba laishang semgattuna Laining Laishon Yokkhatpada Leingak Ahenba Mityang Thambiyu haina Rajya Sabha ki MP Leishemba Sanajaoba phongdokkhre ngase ining thau Leishemba Sanajaoba saruk yaduna pakhangba cheng hongbagi yaifa thongni thoram sana konugi utra sangle na pangthokkiba thoramda wafam asi mana phongdokkibane Leishemba Sanajaoba makha taraduna leibak mara chena ingna chingna panba ngamna ba chai khudingi Kalen gi thanil dumita nongshaba amadi pakhangba ni gi mafamda angamba cheng leikatuna pakhangba cheng hongba ki thoramasi pangthoktuna lagle mafam asida khaktana tana ibudo nongshaba na ahanba malemda khongdara ki mafam kakchingda leiba mante komdasu hairiba cheng hongba ki thoramasi pangthokle lamdam asigi along misingi oina leidiba laishang sing asengba chagatuna isagi asengba masak khangna ba honaba dangai fade Maramasida Leingak nasu mahausadagi leireklaba yelhomigi asengba laishang sing semgat chagana naba honabada Ahenba Mityang Thambiyu Ngarang Thobal district ki manung chana leiba uyal chairau chingda leiba ibudau pakhangba amadi evendo leisnagi khubamda sakhangdaba miyoi sing akai toi thokanamba amadi pochai sing mai tharambagi thodok aduda chenaba miyoi sing atuba matamda thidoktuna ain goi bachairak pina naba ining thongna apel torokle Nongsaba amasung budau pakhangba anigi koi kalen cheng hongba hairga khangnaba adugumba thauram maduni adu hairiba thauramsi yamna liraba amdagi hauna lamdamsida pankiba thaurol mayamgi matamdagi masi maina wai tangna sam kaiphadaba adugumba thauram amoina panglakpa gi masi makha chatharakpani aduna thauramsi ekona cheng hongba haina su haire masigi thauramsi karimta nate ekona ibudau nongsaba amasung budau pakhangba anisida kona ngamjaba chengbi chengba haijadana leiba asigi koigi yaiphanaba Sahong naba lairiba kanglu puru mayamsi kogi nungai yaifana punna awana tatana panana badugumba thongni jaba adugumba thauramamani tamleba khibikta ireiba asigi ngamkhai kaibe yaroi lairiba koi yelo furup sing yaroi aduna koi punna yelo mising saktam amasung ireiba ki ngamkhai kanmanna si haibi wakhalondu ngasigi thauramse pangjabani sana kunugi maikeidagi aina mu sinjaraga sengwatpa sagatpa isi amathok tai maramdi tungi mirolda si ekona amuk sindaram gadoribani aduna mari leinaba kogi lengaki Gumba Laishang sing aduga Leingaki Lairiba Lusing Purel ekogi Honorable Chief Minister gi phamdasu ayang ekogi yellow furup sing sigi ariba laifam kubam sing sa masi sengwat sagat pinaba amasung ngak sen pinaba masi ai bagede ngasi sigumba torom masi gi kudong sablo ga apil tawjari